Widih, wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak sekali tumpukan mainan berlumpur. Wow, berwarna hijau. Widih, wow, sangat kotor dan berlumpur. Ayo teman-teman, kita kumpulkan. Nah, di sini sudah ada keranjang. Lalu kita bersihkan ya. Wow, lumpur sekali. Widih. Wah, mantap. Wow, ada yang besar. Wih, keranjang kita sudah penuh. Nah, ini yang terakhir. Wah, mantap. Oke, teman. Sekarang kita cari air bersih ya. Ayo, teman-teman, kita bersihkan. Let's go. Nah, lihat teman-teman. Kita sudah menemukan air bersih. Oke, langsung kita bersihkan. Wow, apa ya? Wow, ternyata ini speedboat. Mantap. Wow, yang ini mobil balap. Warna merah. Top, your tow hook is second to none. Keren. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini bom martir ala bantu perang. Wah, mantap. Wow, ada pesawat terbang. Keren. Wow, lihat teman-teman. Yang ini tank baja tempur. Nice. Wow, yang ini loader. Keren. Wow, yang ini mobil monster. Mantap. Wow, yang ini traktor pemaya sawah. Nice. Wah, yang ini truk molen. Mantap. Wow, ini apa ya? Kita kucuk-kucuk sampai bersih. Wow, ternyata ini mainan tembakan shotgun. Ciu, ciu. Keren. Wow, yang ini palunya Sitor. Mantap. Wow, ini mobil ambulan. Wah, mobil pembawa orang sakit. Wih, lihat teman-teman. Yang ini bus telolet. Wah, keren sekali. Wow, ini kereta api lokomotif. Wah, mantap.
Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini mobil box kontainer. Mantap. Nah, ini yang terakhir. Wow, ternyata ini beku eskavator. Keren. Oke, mainannya sudah bersih semua ya. Untuk video hari ini cukup sampai di sini dulu. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa besok. Bye-bye.